إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kouma plizier fwa nou finn dir li ki kan enn dimoun li fer salat, li bizin fer salat parey kouma Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer oubien finn ordonn pou fer. E kan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou salat, li pa finn ansegn nou selman bann soura e bann azkar ki nou lir dan salat. Me selman li finn ansegn nou osi bann postir dan salat. Kouma nou lame bizin ete e kouma nou lipie osi bizin ete. Alor, kan enn dimoun li pe deboute, ki nou apel dan pozision qiyam, nou tou nou kone ki lame, nou bizin atas li. Nou bizin poz li lor nou lestoma. Alor, raporte par Wa'il ibn Hujr. صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mo finn fer salat avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ووضع يده اليمنى على يده اليسرى على صدره. Alor, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa sahabi la, li pe dir, kouma Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li atas so lame dan salat. Li pe dekrir fason ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn atas so lame. Li dir, li finn met so lame drwat lor so lame gos e li finn poz li lor so lapwatrinn, lor so lestoma. Sa hadith la trouv dan Ibn Khuzaymah. Raporte par Hulb ibn Ta'i, li dir, ورأيته يضع هذه على صدره اليمنى على اليسرى. Mo finn trouv Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam met so lame lor so lapwatrinn, lame drwat lor lame gos. Sa hadith la trouv dan Ahmad. Alor, nou pe trouve ki, an se ki konsern lame dan salat, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fer salat, li'nn pran so lame drwat, li'nn met lor so lame gos, e answit li'nn poz li lor so lestoma. Alor, enn parmi bann kontradiksion ki ena relasion avek salat, se enn aksion ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anpes li, malgre ki li kapav paret enn tipe etranz. Li kapav paret enn tipe etranz, me selman, wi, se enn aksion ki li pratike parmi bann dimoun, mem ki nou pa'nn deza trouv li. Ki sa aksion la sa? Ki sa kontradiksion la sa? Se enn dimoun, li poz lame lor so lerin pandan so salat. Vedir enn dimoun, li pe fer salat, li'nn koumans so salat, pandan so salat mem, li pe met lame lor so lerin. Li'nn poz so de lame lor so lerin, se enn aksion ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anpese. Alor, raporte par Abu Huraira radiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى أن يصلي الرجل مختصرا. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anpes enn personn fer salat an pozan so lame lor so lerin. Leprofet inn anpes sa aksion la, ou pe fer salat, ou met ou lame lor ou lerin. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anpes sa, e sa hadith la trouv dan Muslim. Larezon ki fer Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anpes sa aksion la, ena plizier bann rezon ki bann oulama finn dedwir. Alor, parmi bann rezon, se li kas konsantrasion dan salat. Par exanp, enn dimoun li pe fer salat, li'nn poz so lame lor so lestoma, li pe get anba, plas kot li fer sajda, li pe lir, ena enn konsantrasion ladan. Me si enn dimoun, par exanp, li pe lir, li'nn poz so lame lor so lestoma koumsa, li pe deranz bann dimoun ki akote la osi. E osi, sa li kas konsantrasion, kouma bann oulama finn dir. E osi, se aksion de bann Zwif. Se aksion de bann Zwif, kan zot fer lapriyer, zot poz zot lame lor zot, vedir akote la, lor zot lerin. Aksion de bann Zwif, e osi, se enn aksion ki indik larogans. Kan enn dimoun, par exanp, li pe get ou koumsa, li poz lame lor so lerin koumsa la. Alor, normalman, bann oulama dir, se enn aksion ki montre larogans. Ki montre larogans ladan, akoz sa ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anpes li, e osi li resanble kouma lakrwa. Li resanble kouma lakrwa. Ou pe deboute drwat, ou poz ou lame, ou pou remarke ki li fer enn form lakrwa. Alor, pou sa bann rezon la ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anpes fer sa aksion la dan salat. Raporte par Masrouq. عن عائشة رضي الله عنها كانت تكره أن يجعل يده في خاصرته وتقول إن اليهود تفعله. Aisha radiallahu anha ti deteste ki le musalli, vedir selwi ki pe fer salat, met so lame lor so flan, vedir lor so lerin akote, e Aisha radiallahu anha, li finn dir, bann Zwif ki fer sa aksion la. Bann Zwif ki fer sa aksion la, e sa parol la trouv dan Bukhari. Raporte par Ziyad al-Hanafi, صليت إلى جنب ابن عمر فوضعت يدي على خاصرتي. Mo finn fer salat akote de Ibn Umar, vedir garson de Umar ibn al-Khattab. Mo finn fer salat akote li e mo ti poz mo lame lor mo flan, lor mo lerin. فلما صلى, alor kan Ibn Umar, linn fer salat, linn terminn so salat, قال هذا الصلب في الصلاة. Alor ki Ibn Umar kapav finn dir li? Li dir, sa se la krusifikasion dan salat. Vedir sa se koumsi enn lakrwa dan salat, li fer form lakrwa kan to finn met to lame de kote, kot to lerin. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى عنه. E Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn anpes fer sa aksion la. Enn hadith ki trouv dan Abu Daoud. Alor, enn parmi bann erer ki sertin bann dimoun zot fer, sirtou bann dimoun ki zot swiv mazhab Imam Malik, normalman dan Moris nou pa tro trouv li, me selman petet enn dimoun li finn al fer hajj, li finn al fer umra, linn deza trouv sa aksion la, oubien sirtou enn tipe kote Lafrik, boukou bann Afrikin, zot fer sa aksion la parski zot swiv enn tipe mazhab Maliki, vedir Imam Malik. Ki aksion sa? Zot fer salat, me selman pandan zot salat, zot pa atas lame. Zot larg lame anba. Zot fer salat, zot lame de kote large anba. Alor, kifer zot fer sa? Pena dout ki sa se enn erer de zot par. Kan ou pou al dir enn dimoun ki fer salat koumsa, inn larg lame koumsa anba, ki pe swiv, nou dir, se pe swiv mazhab Imam Malik. Parski bann Rafida osi fer parey. Bann Rafida, bann Shia, zot pa atas zot lame, zot larg lame. Nou pa pe koz konsernan bann Rafida. Nou pe koz konsernan bann ki swiv mazhab Imam Malik. Alor, kan ou al poz bann la kestion, me kifer to fer salat dan sa fason la? Eski Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn ansegn salat, li pa'nn poz so lame lor so lestoma? Li dir ou koumsa, non, nou swiv Imam Malik. Imam Malik ti fer salat, li pa ti atas lame, li larg de lame anba. Alor, li vre ki Imam Malik, linn fer salat, li ti les so lame anba, li pa'nn atas so lame. Kifer? Parski an lane 146 Hijri, lotorite finn ordonn pou bat Imam Malik, finn ordonn pou bat li, e telman linn gagn bate, ki kan li fer salat, li pa pe kapav mem lev so lame pou li atas so lame. Parski linn gagn bate, linn blese dan so lame, alor linn fer salat so lame de kote. Alor, bann la dir, gete, Imam Malik finn fer salat, me nou, nou swiv Imam Malik, li les lame large anba, li pa'nn atas lame, alor nou osi parey, nou fer sa. Kifer nou dir enn erer? Alor, fer koumadir Imam Malik, li ti lor sa lopinion la, non, be kan fer namaz, bizin les lame large anba. Apre 2 an, vedir, li gagn bate lane 146 Hijri, lane 148 Hijri, li ekrir enn liv hadith ki apel Muwatta. Nou apel li Muwatta Imam Malik. Alor, si vremem, dan sa hadith la, Muwatta ziska mintnan, ziska prezan, nou ena li parmi nou, liv la. Kan ou pou get sapit salat, dan sa liv ki Imam Malik mem finn ekrir, kan li pe koz konsernan kouma bizin fer salat, li dir ki nou bizin poz nou lame lor nou lestoma. Si an ka li dir koumsa, non, me Leprofet ti fer namaz, so lame ti bese anba, me li ti bizin amenn prev dan sa, so liv Imam Muwatta, ki Leprofet ti larg lame, alor koumsamem, bizin larg lame, pa bizin atas lame. Me selman li'nn ekrir sapit la, li dir, باب وضع اليدين إحداهما على الأخرى في الصلاة. Sapit poz de lame enn lor lot dan salat. Poz de lame enn lor lot dan salat. Vedir lor lestoma. Alor, sinon, li pa ti pou ekrir sa sapit la, li ti pou dir, nou bizin larg nou lame, larg nou lame anba. Alor, donk, kouma nou dir, ankor enn fwa, se enn erer de lapar de selwi ki larg lame avek la pretansion ki non, be mo swiv Imam Malik, be Imam Malik akoz li ti gagn bate. Li pa'nn kapav atas so lame, me apre sa, wi, li'nn atas so lame, e kan li finn ekrir so hadith osi, li'nn mansione ki bizin atas lame. Alor, Komite Fatwa de Larabi Saoudit dir, met lame drwat lor lame gos dan salat, li enn sunna, larg lame, vedir pa atas lame, li alankont de la sunna. E Sheikh Ibn Baz, li dir, kanta larg de lame, oubien e poz li anba labarb. Ena bann dimoun, zot exazere kan fer salat. Kouma nou trouve hadith, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn pou nou poz nou lame lor nou lestoma dapre sertin bann oulama, plito bann sahaba, Wa'il ibn Hujr, li poz lame lor lestoma. E kanta seki mansione poz lame anba lonbri, li enn hadith ki feb. Ena sertin bann dimoun, zot exazere, poz lame anba la, koumsa. Par exanp, li fer salat, li poz lame anba labarb la, koumsa. Me lor likou, sa, tousala, li pa permisib. Alor, kouma Sheikh Ibn Baz dir, kanta larg de lame, pa atas limem ditou, oubien poz li anba labarb koumsa, sa li alankont de la sunna. E Sheikh Ibn Baz, li dir ankor, kanta larg le de lame, pena prev lor la. Pena okenn prev lor la, enn dimoun li fer salat, li larg de lame, me li kontredir sunna. Li kontredir sunna di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parski Leprofet ti pe atas so lame la, dan salat, li ti pe poz li lor so lestoma, tandi ki larg lame, ou pe kontredir laksion di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki pena okenn prev, enn prev osi, enn prev ki feb osi, pena ki Leprofet ti pe larg lame. Alor sa se nou kontradiksion azordi. Si enn dimoun, e kan li fer salat, fode pa ki li poz so lame lor so de lerin. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.